Tere hommikust kõigile! Neti kogudus ja... Nii, läks video käima ka. Ma rääkisin eile, nägin ühe teise koguduse liiget ja nagu rääkisime niisama, kuidas teil läheb ja kuidas meil läheb ja siis nad ütlesid, et tead nii kahju, et meil ei ole üldse seda tehnikat, et me ei ole valmis otse ülekanneteks tegemine. Ja nad tegid siis selliseid asju lihtsalt, no kodus filmivad ja siis panevad YouTube üles, et ikkagi kuidagi julgustada inimesi. Ja ma mäletan, ma mõtlesin selle peale, kui meil oli üks, ma arvan, et hästi ammu tagasi, et Kristjan elas veel Võrus ja me tegime ühe neti suukse seminari meie koguduses. Ja siis oli videost ja fotograafiast üldse, kuidas seda saaks kasutada kristlikus maailmas. Ma mõtlesin sellest, milleks meil seda kõike vaja on. Aga jumal teab, milleks see vaja oli ja tänapäeval me oleme valmis, et seda teha. Ja mulle väga meeldib Mattuse 24. peatükk ja ma loen siin mõned salmid ainult. Salmis 13, 14. Ja seda kuningriigi evangeeliumi peab kuulutama kogu maailmale tunnistuseks kõigile rahvale ja siis tuleb ots. Kuidas me saame tänapäeval kuulutada? Läbi neti, läbi interneti. Aga seal on ka üks väike aga, nagu, et seal on igasugust ohtu on ka, nagu sa lähed kuskile kõrvale, et lülita kõik asjad välja, kui sa oled täna netis, kui sa oled täna vaatad kogudust, nagu vaatad ülekannet, siis ole meiega, ole kanalil ja tõesti ole, just kui oleksid koha peal täna siin, et mõtle, et Jumal on sinuga, sinu kõrval ja ta tahab sind aidata, ta tahab sinuga koos olla. Ja tõesti, me oleme ka siin, et siis alustame ülistusega, et ülistame Jumalat ja siis lähme kõigega edasi. Ja siis veel, kui sa oled ülekannet, siis kui sa vaatad, siis kui sul on palve soove või midagi, siis kirjuta. Võib olla mingi hea tunnistus, siis ka anna meile märku, me loeme seda, et julgustuseks teistele ka. Ülistame. Halleluja. Tere ilusad pühapäeva hommikud siit neti kogudusest. Ja see on oluline, et tema rahvas käib koos. Isegi kui me praegu saame teha seda ainult interneti teel, siis see on oluline, et käia koos ja väga oluline on ülistada Jumalat. Ma tean, et praegu on selline aeg, kui väga palju kristlased on palves, aga koos palvega peab olema ka tänu. Et see kiitus ja tänu laul Jumalale. Sellepärast, et ma arvan, et kui me vaatame, kuidas praegu asjad on Eestis, siis tegelikult meil ei ole asjad nii hullusti võib-olla kui Itaalias või mujal. Meil on põhjust, mille eest tänada. Ja meil on iga päev põhjust tänada. Ja mis kõige tähtsam võib-olla praegu on see, et kui me palvetame, et me palume ka just oma riigijuhtidele seda tarkust ja ka kainet meelt, et teha neid õigeid valikud, õigid otsuseid ja inimestele samamoodi. Aga selle kõige taustal ei mitte miski ei sega ega takista meil teenimust Jumalat, mitte miski. Mulle meeldib väga psalm 100. Kus on kutse kiita issanda headust. See on tänulaul. Hõisake issandale kõik ilma maad. Teenige issandat rõõmuga. Tulge tema palge ette hõiskamisega. Rõõm ei ole selline, haha, nii tore. Rõõm on tõsine rõõm. Mõtle millegile, mis teeb sind nii rõõmsaks. Samamoodi Jumala ees. Peame olema samamoodi rõõmsad. Ja hõiskamisega tema ees. Hõiska tema poole. Teadke, et issand on Jumal. Tema on meid teinud. Ja tema omad me oleme. Tema rahvas ja tema karjamaa kari. Me oleme Jumala loodud. Meie sisse on pandud Jumala hea annid. Meie sisse on pandud Jumala headus. Meie sisse on pandud ka see jõud ja tugevus ja julgus võidelda nende asjade eest. Neljas, tulge sisse ta väravas tänuga. Tema õuedesse kiitusega. Ülistage teda ja antke tänu ta nimele. Sest issand on hea. Tema heldus kestab igavesti ja tema ustavus põlvest põlve. Mitte hirmuvaim ei ole see, mis meid valitsema peab, vaid hoopiski usaldus, julgus ja usk Jumalasse. Nii ma julgustan sind täna, kus iganes sa oled. Oled sa köögis vaatamas, võibolla arvuti kuskil laua peal, oled sa telefonis kuskil diivani peal istumas. Tõuse nüüd. Tõuse üles, hõiska oma Jumala poole, kiida oma Jumalat, sest tema on teinud sinu jaoks nii palju.
ja praegu on see aeg, kui meie kiitus peaks olema veel tugevam kui eales varem. Et kurat ei saa selle haiguse läbi tulla ja lõigata ära koguduste kooskäimisi, vaid et need asjad taastuvad. Ja tema rahvas saab tulla jälle kokku. Tema rahvas saab tulla kiituse auga kokku. Tema rahvas saab tulla tänuga kokku. Halleluja! Me ei anna alla. Jeesus põlvitas, kui sa sõna täitis maa. Pimedus oli saabumas. Isa tahtele Jeesus endalistas, et tuleks see, mis kord peab. Ketsema, kus Jeesus palvetas, lunastaja, sul kõlab ülistus, meie päästja, su nimi suurim on, Jeesus rooli, sa ainus kuningas, lunastaja, halleluja, lunastaja.
tõesti Jumal , praegusel hetkel sa õnnistad nende tegevust ja sa annad neile tarkust , kuidas toimetada . Halleluuja , et see ei ole , see pandeemia ei ole see , mis võtab ära selle sissetuleku , sest Jumal , selle läbi , kuidas ettevõtjad teevad tööd , selle läbi saad sina ka kristlaste ettevõtjate läbi õnnistada Jumala riiki ja Jumal , sina ei taha seda õnnistust ära võtta . Halleluuja , ma tänan sind , Isa , et sa hoiad eriliselt ettevõtjaid . Ma tänan sind , et sa annad neile tarkust , et sa annad neile tarkust ja sa avad neile uksi , mida nad ei ole ennem näinud , mida nad ei ole ennem märganud . Et sa avad neile võimalusi , millest nad ei ole ennem osanud unistadagi . ma tänan sind , Jumal , ma tänan , et sina pöörad selle heaks , et sina pöörad selle olukorra kõik heaks . kiitus ja au sulle , Jeesus , kiitus ja au sulle , halleluuja , sinu jaoks ei ole mitte miski võimatu . halleluuja , tänu sulle , Isa , tänu sulle , Isa . Night.
olen suur ristine priius, tühja hauda kusmatud Jeesus, surmast ellu tõid laulan kiitust, sinu armu imetle, kui ma näen suur ristine priius, tühja hauda kusmatud Jeesus, surmast ellu tõid laulan kiitust, sinu armu imetle, kui ma näen suur salm 91. Ja siis on räägitud ka sellest loost, kuidas Jeesus kutsus Peetruse vee peale kõndima ja ta kõndis senimoodi, kui ta ei pööranud oma pilku sellele tormile. Ja ma arvan, et meie peame samamoodi praegu kõndima vee peale, mitte pöörama pilku tormile. Sest isegi kui meie ümber on ohud ja tundmatus, siis Jumal on kutsunud meid käima selle vee peal julgelt, usaldama teda, mitte kõhklema ja kahtlema. Ja ma arvan, et sellistes hetkedes meie usk tugevneb. Mulle väga meeldis see, kuidas pastor Neemo ühel pühapäeval rääkis hirmufaktorist ja rääkis sellest, kuidas hirm on tegelikult ebausk. See on usule vastupidine. Ja ma kogu aeg käin selle mõttega kaasas, et kui hirm tahab tabada, eriti kui sul on lapsed, siis sa emana tead, et mitmeid kordi päevas võivad hirmud siit tabada. Just kõik millega seoses, et ta nüüd ei tule sealt trepist ja ei kuku ja mida iganes. Siis sa tead, et sellel hetkel pead sa selle hirmu siduma. Sa seod selle kinni, sellepärast, et Jumal on tugevam kui see hirm. Ja tegelikult, kui hakata väikestes asjades neid muudatusi tegema, siis ühel hetkel kanduvad nad edasi suurematesse asjadesse. Ma mäletan seda nii hästi, kui ma olin noor ema ja ma kartsin pidevalt ja ma hakkasin lihtsalt enda sees ütlema nendele hirmudele Jeesuse nimel. Need hirmud kaovad. Ja see sai mulle nii harjumuseks, et kui täna mõni hirm tahab ma vastu tulla, mul on esimene asi Jeesuse nimel, ma see on selle hirmu. Et kui sa harjutad midagi pidevalt ja pidevalt tegema, siis see saab sulle harjumuseks, see saab sulle heaks harjumuseks. Ja sul tekib selline nagu süsteem või nagu hea komme, et vaata nüüd, kui midagi tuleb, ma tean, mida ma teen. Ja tegelikult usku peab samamoodi treenima. Aga sa saad treenida seda läbi palve, läbi ülistuse ja kõige tähtsam läbi Jumala sõna. Lugedes Jumala sõna, ammutades seda enda sisse. Ja see on oluline, treenida ennast.
mitte ainult praegustel aegadel, vaid just ka nende rahuaegadel. Sellepärast, et kui lahing tuleb, siis me peame olema valmis ja lahingusse minema. Aga seni kaua meil on see treeningu aeg. Ja ma julgustan siin praegu, kellel on palju aega. Tegelikult mõni inimene, mul ei ole kodus midagi teha. Võta piibel, loe. Ma arvan, et sa võid avastada uusi asju sealt. Väga palju häid kristlike filme on, mida saab lugeda, kuulata, vaadata tähendab. Minule väga meeldivad ühed sellised, ma arvan, et ameeriklased on need teinud, aga seal on erinevad Joosepist ja Esterist ja mulle väga, väga meeldivad need filmid. See piibel on pandud sinna filmidesse ja ma iga kord, kui ma neid filme vaatan, ma võtan piibli kätte ja vaatan, kuidas seal oli, kuidas seal piiblis oli. Ja mõnikord see piibel on paraleelselt kohe käes. Ja võta asju, mis inspireerivad sind täna olema tugevad ja leia neid kohti, kus Jumal avab sulle sõna. Ma tean, et mõnikord võib tunduda piibel selline, et ma ei saa midagi siit aru. Loe mitu korda. Ühel hetkel see avaneb sulle. Ma mäletan, kuidas ma olin Matteuse 6-5 peatükki üles aasta aega. Aasta aega ma käisin need salme läbi. Noore kristlasena ja ühel hetkel ma sain aru, et see ongi päriselt see kristlas elu, mis selles nendes salmides on toodud. See ongi täpselt see, mis ma pean olema. Nii et ma julgustan sind kõndima vee peal. Ja kutsu oma pere kaasa sinna vee peale kõndima. Kõndige koos vee peal. Ja kui need tundmatud kohad on, siis me ei ole vaja karta. Sest Jumal on hea. Ja ma ei ütle seda nii sama, et Jumal on hea. Jumal on päriselt hea. Kui viiblist lugeda, milline on Jumal, see on imeline. See on imeline, milline on Jumal. Sa kõndima mind kutsud vee peal, mis ohte täin ja tundmatu. Su leian salajases paigas, vees sügavas, uskindlussa. Ja sinu nime hüüan ma. Mu pilk on laintest kõrgema, kui tõuseb torm ja hing su rüppe puhkama, sest kõigega sul su arm neis laintes, mul hoiab käes ja juhatab. Kus hirm mind täidab, vajun käies, seal kindlana jääd püsima. Ja sinu kõndides su poole, kui kutsud mind ma tuu.
usk võib olla kindel, kui päästja juures olen. Püha valisid, kes on kaanja ja ei kahtle, peal kõndides su poole, kui kutsub ma tunnen. Ja süda vabale viin viinu jääles vahe, sest mu usk võib olla kindel, kui päästja juures olen. Püha valisid, kes on kaanja ja ei kahtle, peal kõndides su poole. Hea on koos Jumalat tülistada. Vaatsin siin, üks palve soov juba tuli. Palve soov on ühe uskliku venna pärast, kes võitleb vähiga. Isa, aitäh sulle tõesti selle venna eest, isa. Ole talle toeks sellel raskel hetkel ja isa, ma ei tea, mis vähtal täpselt on, aga sellel ei olegi tähtsust, isa, sest Jeesus, sina võitsid risti peal surma. Sa võitsid kõik haigused, isa, ja tõesti Jeesus, kus sa käisid mõõda omad, siis kõik haigused, kõik tõved said tervendatud ja kõik sai ära. Isa, ja ma tänan tõesti, me palume koos selle vennaga, me seisame koos, isa, tõesti, et tervenda teda, aita teda, isa, selle raskel tunnil, isa, ja tõesti saada talle kedagi toeks, kes julgustaks teda, isa, Jeesuse nimel, isa. Jeesuse nimel, isa. Isa, tõesti see vähk. Tõesti kadugu, see ei ole, see ei kuulu sinna ihusse, see Jeesuse nimel, isa. Ja tõesti üks kõik, kes veel, mis iganes haigustega keegi praegu võitleb, isa. Tänu sulle, sina oled tervendaja Jumal. Sina oled tervendaja, sina oled parandaja, isa. Ja tõesti me ei lepi sellega, et keegi, ma ei tea, võib-olla päris või mis iganes, isa, see haigused ei kuulu meie ihusse, isa, Jeesuse nimel, isa. Tänu sulle, isa, et sa oled tervendad, sa parandad, isa, ja julgustad, isa, kõike, igat ühte, isa. Jeesuse nimel, isa. Amen. Võtame korjanduse, neti korjandus. Ma ei tea, kuidas see, ma kindlasti küsin raamatu kuidagi, et kuidas see läheb üldse. Et, aga ma julgustan siin tõesti usaldama Jumalat ja austama Jumalat oma rahaga. Et ma kunagi usaldasin Jumalat Malakia 3:10 selle salmi peale, et see on ainukene tõotus vist, mina rohkem ei tea, et kus see ütleb, et proovi mind sellega. Et proovi mind sellega, kui sina austad mind, mina kaitsen siin, kõik rohutirtsud kaovad ja ma proovi mind sellega. Ma nii julgesin proovida üks kord ja ma ei ole kunagi kahetsenud.
Teised kõik sa pead nagu uskuma, seisma, palvetama, otsima ja noh, midagi tegema. See on ainukene, kus sa pead proovi mind sellega. See on puhtalt sinu usalduses sõltub. Et proovi, mina juhtsin sind proovima, usaldada Jumalat. Ja veel üks sõike teade, siis pühapäevakool on käimas meil. Et neti pühapäevakool, ma ei tea, kuidas see täpselt, ma pole selle lehe peal käinud, aga jah, et seal, kui sa lähed Türi kogudusele, sealt on pühapäevakool või Google'isse kirjutad, et Türi koguduse pühapäevakool, et sealt juba saad kindlasti, et noh, mine. Ja siis lastel on seal mingine suke võistus ka, et nad siis saavad auhindu, kes noh, vastavad seal, kuidas nad vastavad. Et Eevi ja Tiina teevad neid tunde. Siis veel teade, kolmapäeviti palvetame, et ärge jätke palvetamise ära. Palvetame, sest palve läbi Jumal liigub, Jumal tervendab, Jumal töötab meie sees. Ja me reedel kell 6 noored on meil noortekas, neti noortekas, Skype'i noortekas. Me ühe korra proovisime, nüüd see reedel proovisime, see töötas. Ja kui sa tahad, siis kirjuta Eliisile, sa pead Skype'i endale telefoni või arvutisse tõmbama, logima, siis kirjuta Eliisile see noh, aadress või ta lisab sinna gruppi või noh, mis su nimi on seal kuidagi. Et me saame siis see teha. Ja me alustasime sellise teemaga nagu annid, vaimu annid. Et mis need on ja kuidas need liiguvad, kuidas need töötavad ja mis asjad üldse on. Ja siis kui mulle väga meeldis ja noortel mõned küsimused seal ja tegime mõned mängud ja snäki nüüd pidi igaüks ise võtma oma kodund, et see oli nüüd. Aga jah, oli vaadatud, kuidas igaüks snäksis oli, ja kui me Eliisiga rääkisime. Et nii. Ja siis järgmine pühapäev on teenistus, ka noh, netiteenistus, kui nüüd midagi ei muutu, ei juhtu. Üks sõike väga mõnus tähelepanek oli, me korraks rääkisime pastor Neemoga, et mõtle, kui Jeesus oleks, kui see karantiin oleks praegu, Jeesus ajal olnud. Siis Jeesus poleks Kristi löödud. Ma ei tea, kas oleks hea uudis olnud või vist ei oleks on ja. Siis ei oleks läinud, uus testament oleks kehtima hakkanud. Mõtleme, üks tõotus, et meil tänapäeval on nagu tänu sellele. Et Jeesus läks lõpuni. Ta teadis, milleks ta tuli, kuidas ta elas ja ta läks lõpuni selleni. Ja et me peaksime ka tegema oma, kui sa ei tea veel, mis on sinu nagu kutsumine, siis otsi. Mina juhuksin sind otsima Jumala käest. Ja eelmine nädal ma siis kuulasin seda Biiblit tööjus hästi palju ja hästi palju kõlas nii vaimulikult. Aga tegelikult ma iga päev kuulan, noh, nii palju kui saan seal niimoodi, vahest tuleb noh, mingi küsimaga. Aga talentidest oli juttu hästi palju. Ja siis me kohe rääkisime ka nagu annidest, hakkasime noortekas rääkima, mulle see nii läks kokku nagu. Ja Mattuse 25, salmis 14 võid lugeda, et Issand läks ära ja andis ühele 5 talenti, ühele 2 talenti, iga ühele andis ühe ja siis salm 15 ütleb, iga ühele tema jõudu mööda. Aga ta andis iga ühele. Ja mõtle, mida praegu on karantiin, nii hea on jälle vabandada, ma ei saa ju midagi teha, ma ei saa tänavatele minna kuulutama, ma ei saa seda teha, ma ei saa teist teha, aga mida sa saad teha, sest ükskord Issand tuleb tagasi ja me ootame seda kõik. Ja siis ta küsib, mida sa tegid, kes sai 5, see sai teist 5 juurde ja Jumal andis meile kõigile tasub on ju. Ja ma lugesin jälle, kuidas kui paljud teevad häid tegusid. Komis Sõktõvkaaris oli üks noormes, kellel oli õmblus, mööbli õmblusfirma. Ta lõpetas selle kõik ära ja hakkas õmblema maske, et tasuta jagada oma linnakodanikele. Tartust üks noormes kirjutas, noh noormes, minust aasta vanem, aga noormes, kirjutas, et kohe kuulutuse pani, kes vajab Tartus ükskõik millist abi, kirjutage mulle, raha mul ei ole. Aga kui vaja poes käia viia tuua autoga, ma kõike saan aidata. Kirjutage kõik, ma saan nii palju kui ma saan. Me saame igaüks midagi teha. Me saame igaüks kuulutada, kas või neti teel julgustada üksteist. Et mida me saame teha, sest Jumal andis meile igaühele mingi anni. Et kasuta seda. Ära lihtsalt mata seda maha. Mul jäi nii meelde üks hästi ammune pastor Neemo jutlus, et kus on kõige rohkem anne maailmas. Ma noorte käest küsisin ka. Keegi ei oskanud vastata. Ameerikas ei ole, surnuaias. Maha maetud. Inimesed, kes ei kasutanud neid ära, ja need on sinna maha maetud. Ära mata oma anni maha. Ärge mata, või isegi praegusel raskel ajal, sa saad kindlasti midagi teha. Küsi Jumala käest, ta näitab sulle, mida teha saad. Ma tean, meil on ka täna leivamurdmine ja on ka muidu
Õnnitlemine. Ma loodan, et me, ma luban, et me teeme need kõik need õnnitlemised, kui ükskord kokku saame. Aga kõigile, kellel on sünnipäevad või tähtpäevad, et palju õnne teile. Palju õnne teile. Aitäh, Ronka. Aitäh, ülistusgrupp. Hea on koos Jumalat ülistada ja kahju on, et me ei saa olla koos. Muidugi igal asjal on oma head küljed, oma negatiivsed küljed, oma positiivsed küljed. Meie neti koosolekuid ja teenistusi on vaadanud mitmeid kordi rohkem inimesi kui reaalselt, mitte mitmeid kordi, see oleks siis ei vale, mitmeid kordi, kui meil on koosolek ja neti koosolek. On praegu, kui meil ei ole koosoleku siin, on kordades rohkem inimesi vaadanud. Meil oli vist viimane koosolek, on vaadanud kuskil 1800 vaatamist Facebookis pluss YouTubes. YouTubega, sorry, täna meil on Eliga natuke probleemi, Elid on ära kadunud, aga kui sa oled YouTubest otsimas meid, siis säälesta Facebooki, seal on Eliga olemas. On, jah. Pärast laeme üles YouTube ka, nii et meil on siis kaks kanalit, Facebook ja YouTube, mõlemad on head populaarsed kanalid, nii et YouTubest sa võid vaadata arhiivis, sealt on parem vaadata. Kirjuta lihtsalt Türi KMK ja sa leiad meie kanali üles. Ja nagu Romka ütles ka, meil on leivamurdmine, võibolla sa mõtled, kuidas näeb välja neti leivamurdmine, ma ei saa ju siit poolt sulle ulatada ei karikatega leiba, aga me teeme seda siin nendega, kes meil siin on selles tehnilises tiimis ühes koos. Ja kui sa oled täna oma kodus, siis ma julgustan sind leidma ühe leiva omale, leidma mõne joogi, isegi ei pea olema punane, võib olla roheline või kraanivesi aitab ka. Me vahest teeme nendest asjadest sellise pool religiooni, et see peab täpselt olema leib, mis on Jeruusalemmast ja vein, mis on Iisraelist ja kui need ei ole, siis ei ole üldse mingit vaimulikku. Selles asjas, sõbrad, see on täitsa jama, sellepärast, et sa kunagi ei saaks 2000 aastat vana leiba ega veini kusagilt leida, nii et isegi Iisraelist tuues need ei ole need samad. Aga Jumal ei vaata mitte selle peale, milline su karikas on, milline su leib on, mis sa täna murrad. Tähtis on see, et me saame seda üheskoos teha ja mõelda selle peale, et Jeesus suri. Täna on veel üks selline püha. Palmipuude pühaks seda nimetatakse, see on see päev, kus Jeesus tuli alla õlimäelt eesli seljas kui kuningas ja rahvas hüüdis Hoosianna, panid oma riided talle tee peale ette ja lehvitasid palmioksega. Jällegi ma mõtlen, kui täna 2000 aastat tagasi oleks samasugune karantiin Jeruusalemmas, siis Jeesus oleks ilmselt üksinda tulnud õlimäelt alla, eesel tal vist oleks, aga tal ei oleks kedagi, kes hüüaks Hoosianna. Tal ei oleks kedagi, kes oma riideid lautaks või palmi okstega lehvitaks. Nii et need on ajad, mis on natuke teissugused kui tavaliselt, millel on head küljed ja rasked küljed. Ja samamoodi veel tuletan teile meelde ka, et ma ei tea, kui kaua me teeme veel sellised koosolekuid. Väga tahaks näha teid Türi kogudus ja ka muud, kes te vaatate, loomulikult eriti Türi kogudus, silmas silma, kui te istute siin toolide peal ja ma usun, et see aeg tuleb kindlasti ka, aga täna ma julgustan sind olema selle aeg meiega ühes ja võtma seda tõsiselt. Ma tean, et kui sa oled oma kodus, siis on väga kerge seal võibolla kuskilt keegi räägib midagi või ja sa paned selle video käima, koosoleku video nagu ühe tapeedi kuskile taustale ja teed mingit muud asja ise. Ma julgustan siin võtma selle aja ja olema nii, nagu sa oleksid siin tooli veel istumas täna. Ära lase kõrvale juhtida oma tähelepanu, sest see, mida Jumal kõneleb ja teeb ja julgustab, sa saad seda ka neti teel. Nii et võta seda aega tõsiselt, kui meil on teenistus. Hea asi on veel ka see, et kui me võtame üles neti korjanduse, kui sa oled täna, oleksid siin, siis sa saaksid anda ainult siis, kui see korv su nina eest läbi läheb. Aga mõtle, sa saad terve kooseleku anda. Nii et aitäh kõigile, kes on annetanud. Ma tean, siin on annetanud inimesi, kelle nimesi ma ei tea. Nii et jälle positiivsed küljed on asjal. Inimesed, kes on kusagilt kaugelt teemalt vaadanud need teenistusi ja on tundnud, et anda ja nad on teinud seda suur tänu teile kõigile. Sest et
me vajame ka kogudusena finantsi, et teha kõike seda, mis me siit täna teeme. Amen. Nii, aga sõna, mis mul täna on südames sulle jagada. Ja ma olen pannud sellise pealkirja, milleks on aegadeks, mis on käes ja aegadeks, mis on tulemas. Ehk sõnum, mida ma täna jagan, on aegadeks, mis on käes, mis on täna ja see sõnum on aegadeks, mis on tulemas. Võib-olla hästi pikk ja keeruline pealkiri. Aga neil aegadel, mis on praegu toimumas meie maal, ja mida on meie maal üle maailma. Kas sa tead, et midagi sellist pole kunagi inimkonna ajaloo jooksul olnud? Ma täna hommikul tõusin hästi vara ja ma mõtlesin seda mõtet, et mõtle, millisel ajal me täna elame, sõbrad. Sellises globaalses mõttes pole kunagi sellist olnud, et üle maailma on inimesed kodudes, karantiinides, kooskäimised on keelatud, koolid on suletud, kogu elu on suletud, majandus läheb alla. Me ei ole kunagi inimkonnana midagi sellist globaalses mõttes kogenud. Võib-olla sa ütled, et veeuputus oli globaalne. Veeuputus tegelikult ei olnud globaalne, ta oli ainult seal, kus inimesed tollel ajal elasid, siis ei elatud veel globaalselt üle kogu maailma planeedi. See on esimest korda midagi taolist. Ja ma mõtlen seda, et selle aja kohta, nende sündmuste kohta on väga palju erinevaid arvamusi, erinevaid hääli, mida me kuuleme. On palju segadust. Me käisime eile poes, parkisime oma auto parklasse ja tuleme autost välja ja mõtlen, et pikk järjekord on poe uksest välja. Mul tuli kohe meelde nõukogude aeg, kus Coca-Cola järel oldi poest välja, olid järjekorras, kui Fantat müüdi, toodi üks kord aastas midagi head müügile, siis rahvas oli järjekordades. Aga see ei olnud mitte sellest, et oli Fantat või midagi head toodud poodi. Kõik see samane tavaline asi oli poodides. Aga olukorrad on muutunud, sõbrad. Ja teate, see, mida ma nägin seal, ma ei ole kunagi näinud nii palju hirmu Eestima inimestes. Mitte kunagi. Hirm on tajutav. Hirm, teadmatus. Me võiksime võtta nende sõnadega kokku. Ja tead, ma seisin seal järjekorras 3 meetrit eelmisest inimesest. Ja teate, ma kuulan või ma üritasin natukene seda järjekorda leevendada. Seal viskasin nalja kõva häälega. Mõtlesin, et mõni hakkab muigama või naerma. Mitte ükski. Kõik olid surm tõsised. Kõik olid mures. Mis on tulemas? Mis saab meie töökohtadest? Mis saab majandusest? Mis saab peale seda kriisiaega meie elus? Ja ma usun, sõbrad, et see on üks aeg täna, kus me võime üksteist julgustada. Sina, kes oled täna usus Jeesusesse, me võime üksteist julgustada. Kui sa täna veel ei ole usus Jeesusesse, siis ma ütlen sulle ühte asja. Jeesus ütles ka, et me peame midagi kartma. Aga mitte seda koronakriisi, mis täna on toimumas. Ta ütles, et ärge kartke neid inimesi, Matteuse evangeeliumis, kes võivad teha midagi sulle füüsiliselt kahju. Ära karda majanduslangust, ära karda koronaviirust, mis sind võib-olla isegi võiks tappa. Jeesus ütles, aga kartke seda, kes pärast sinu surma võib igaveseks heita sind igavese hukatusse. Kui sa veel ei tunne täna Jeesus, siis ma usun, kasuta seda kriisi oma kasuks, et teha oma asjad Jumalaga korda. Pane need asjad Jumalaga korda. Täna me palvetame ennem. Võid olla meiega ühel liinil ja palvetada. Võta Jeesus vastu täna. Aga mida tehakse väga palju? Ma olen jälginud ka, kuidas inimesed ka kristlikes foorumites arutlevad teatud küsimust üle nagu ikka. Ja need küsimused, mille üle arutatakse, on põhiliselt see, et kust on tulnud see kriis. Osad inimesed, osad kristlased ütled nii, jaa, see on Jumala karistus patusele maailmale. Teised ütlevad niivisi, ei, see on kuradi rünnak. Jumal ei too selliseid tõbesid ja taude. See on kuradi rünnak. Kurat on tulnud maailma ründama, et hävitada ja tappa. Ja siis on kolmas hääl veel, kes ütleb nii, see kriis on tehtud Hiina laborites, et maailma majandust alla viia, et hiinlased sellest ise kasu saaksid. Ja teate,
ma kuulan neid, ma jälgin neid vestlusi, ma olen teinud ühe otsuse, ma kunagi enam ei sekku mitte ühegi foorumi vestluses, sellepärast, et nende lihtsalt ei vii mitte kuhugi. See on puhas aja raiskamine. Aga ma vahest mööda minnes lihtsalt jälgin, millest räägitakse. Ja teate, sõbrad, ma sain aru ühest asjast, et me kristlastena küsime valesid küsimusi. Me arutame täiesti vales suunas omadega. Me täna ei peaks küsima seda, kust see kriis on tulnud, sest sellel ei ole, isegi kui sa saaksid täpselt, isegi kui ma täna võiksin tõusta su ette ja öelda, ma tean, Jumal ütles mulle, kus see kriis on. Mis kasu oleks sellest? Mis kasu, kas see muudaks midagi? Absoluutselt mitte. Aga see, mida me peaksime küsima, on hoopis teine küsimus. Me peaks küsima, mis on selle sõnum, mis täna on toimumas. Mis on selle sõnum? Ja teate, igal asjal, mis täna on toimumas või mis üldse on toimumas maailmas, on mingi sõnum. Väga raske on vahest taibata sõnumit. Mida see ütleb meile, mis on toimumas? Mida me peame tegema selles olukorras, mis on toimumas? Ja teate, sõbrad, jällegi, ma tulen selle esimese mõtte juurde tagasi. See, mis täna on toimumas, on esimiskorda globaalne. Ja see sõnum ei ole mitte ainult ühele rahvale, ühele piirkonnale, ühele kogudusele või seltskonnale või saarele, mis iganes. See sõnum on globaalselt igale inimesele, kes elab planeedil maa. See on kristlastele, see on mitte kristlastele, see on ettevõtjatele, see on haritlastele, see on kõigile, kes elab täna. See kriis puudutab kogu maailma ja see kriis annab meile ühe sõnumi edasi. Jeesus kasutas ühte väga huvitavat sõnumit või sellist lausejuppi, kui ta jutlustas maa peal olles. Ta ütles, kellel kõrvad on kuulda, see kuulgu. Ja teate, ma kuidagi tunnen, et öelda täna ka teile, kellel kõrvad on kuulda, silmad on, et näha, mõistmine, et mõista, see mõistku ära seda, mis see kriis meile täna ütleb. Mis on selles sõnum? Mis on sellesse kirjutatud? Teate, sõbrad, sageli me läheme vales suunas, nagu ma ütlesin. Me ei taipa seda, mida sellistes olukordades teha, sõbrad. Me peame küsima, mis on selle asja sõnum. Ja teate, viimasel nädalal ma võib-olla ei kõneleks selliselt täna teile, kui Jumal ei oleks väga, väga tugevalt minu südames viimasel nädalal tegutsenud. Ühel hommikul ma olen viimasel nädalatel tõusnud hästi vara ülesse ja olen võtnud ühe aja, et lugeda piiblist ühe väga hea osa, hästi suure osa, mitte ainult sealt üks-kaks salmi, lugeda vähemalt 5 peatükki piiblist ja mõelda ja palvetada ja otsida Jumalat. Ja ühel hommikul sel nädala alguses ma küsisin Jumala käest just seda samat küsimust. Ma küsisin Jumal, mis toimub maailmas? Mis on lahti? Milleks see on? Mis see on? Ja teate, ma sain nii tugevalt südamesse ühe sõna. Vahest Jumal ütleb ühe sõna ja see sõna räägib sulle kõik ära, mis sa vajad teada. Ja teate, mis see sõna oli? See sõna oli peaproov. Peaproov. Viimased 25 aastat me oleme tegelenud lavastamisega. Nüüd kui Jumal kõneleb kellegagi, kellegile, kes on mingi ala inimene, siis ta kõneleb temale selle ala suunas. Ja ta tollel ajal karjastele kõneles karjapidamisest. Ta rääkis täpselt inimgruppidele selliste sõnade ja väljendustega, millega inimesed tegelesid. Jeesus kõneleb meile sellises keeles, millest me saame aru. Ja teate, me oleme 25 aastat lavastanud ühte etendust, Taeva väravat, Põrgu leegid ja Viimane võimalus, kaks draamat. Ja teate, kui me tuleme ühte kogudusse, me hakkame seda projekti ette valmistama, siis meil on mitmed harjutusi selle jaoks. Me harjutame, seal teeme neid asju ja nii. Ja siis ühel hetkel tuleb meil üks tähtis proov. Ja see on peaproov. Ja peaproovis me teeme selle asja nii lähedale, kui võimalik on selle etendusele. Me teeme täpselt nii nagu on. Keegi enam ei jookse seal ringi, ei istu, ei tee. Kõik on täpselt nagu etenduses. Aga see ei ole veel päris etendus, see on harjutus selleks päris asjaks. Ja teate, ma sain aru, mida Jumal kõneles
minu südames. See, mida me täna näeme, sõbrad, maailmas, ei ole veel see päris asi. See on peaproov selleks, mis on tulemas. Ma usun seda, et see on üks lava seadmine, see on üks ettevalmistus. See on üks pilt sellest, millesse me oleme astunud. Ma usun, ja seda ütlevad ka mitte kristlased täna, maailm ei saa pärast seda kriisi olema enam kunagi see sama maailm. Ja see kindlasti on nii. Need muutused, mis toimuvad selle tulemusel, on tõsisemad, kui me arvame. Aga ma ei räägi sulle nüüd välimisest muutudest, arvas sõber. Ma räägin sulle midagi, mida Jumal on tegemas. Mida Jumal on ette valmistamas. Teate, Jeesus kõneles Matteuse 25. peatükis oma jüngritele. Ja teate, Jumal on alati julgustav sõnum. Ta ütles oma jüngritele niivisi, te saate kuulda, Matteuse 25.6, te saate kuulda sõdadest ja sõnumit sõjast. Katsuge, et te ei ehmuks. Mis me teeme, kui me kuuleme sõdadest, katkudest, milleski, mis tapab, milleski, mis hävitab. Me ehmume. Me küsime, mis meis saab. Keeli ütles, oi, mis meie lastes saab. On ju. See kartus tuleb. Ja Jeesus ütleb, teate, kui need asjad tulevad selle maailma peale, need sõnumid, ja kui me, need ei ole kusagil kaugel enam Aafrikas, need on siin. Ja teate, Jeesus ütles, katsuge, et te ei ehmuks. Katsuge, et te ei hakkaks kartma. Ja ta ütles veel, ta jätkas nii, ta ütles, sest see peab sündima, aga ots ei ole veel käes. Kui on sellised sündmused toimuvad, mis aaravad maailma globaalselt. Ja ma arvan, et väga vähesed asjad ei aara täna maailma globaalselt, sest me oleme globaliseeruvas maailmas elamas. Ja ta ütles nii, ots ei ole veel käes, see on peaproov. Kui Jumal ütles mulle seda sõna peaproov, siis ta andis mulle ka kirjakohad. Peaproov. Ots ei ole veel käes. Sõbrad, lõpp ei ole veel käes. Mõned juba ütlevad, et varsti saab vist taeva ära. Ei, sa ei saa kuskile veel. Oota. Küll võtab aega. Me ei tea, kui palju. Aga Johannese 14.1 ütles Jeesus täpselt samamoodi. Ta ütles, teie süda ärgu ehmugu. Uskuge Jumalasse ja uskuge minusse. Ma usun, sõbrad, et see sõnum, mida Jumal tahab kogudusele täna öelda, on see, ära karda, ära karda. See, mida täna kristlased peaks tegema, on see, Taaniel raamatus on üks super hea kirjakoht, Taaniel 11.32. Teine pool sellest salmist ütleb nii, aga see rahvas, kes tunneb oma Jumalat, jääb kindlaks ja tegutseb. See rahvas, kes tunneb oma Jumalat, ma arvan seda, et see kriis täna on jagamas inimesi. Ma räägin kogudusest täna. Jagamas kogudust nendeks, kes tunnevad oma Jumalat. Ja nendeks, kes lihtsalt on vooluga kaasas. See kriis jagab täna. Ja need inimesed, mulle väga meeldib see, kuidas ta ütleb, need inimesed jäävad kindlaks. Nad ei karda. Nad ei tunne mingit hirmu ega kabuhirmu ega paanikat ega teadmatust, vaid nad jäävad kindlaks ja nad tegutsevad. Nad teavad, mida Jumal tahab, et me teeme. Ja sa ütled, me ei saa võibolla väga palju tehagi. Mida me saame teha? Meil on neti koosolekud ja nii. Ma usun, et on aegu ja hetki, kus Jumal tahab, et sa teed midagi, aga sa teed asju teistmoodi. Ja teate, Jumal tahab, et sa teed teistmoodi. Aga sõbrad, ma tahan tulla veel ühe mõtte juurde. Neil aegadel, kus me täna elame, sõbrad, peame omama tunnetust. Tunnetust. Me oleme väga vähe seda sõna kasutanud. Ma räägin sulle natuke tunnetusest. Teate, mis on tunnetus? Tunnetus on mitte ainult see, et sa näed seda, mis toimub, vaid sa näed selle asja sisse, sa näed selle asja taha, sa näed selle asja sügavuti. Sõbrad, kui täna sa näed seda, mida sa näed, siis sa ei näe tegelikult mitte midagi. Sa ei mõista mitte midagi. Sõbrad, Jumal kutsub meid täna tunnetusele. Tesaloonika kirjas ütleb Paulus niivisi, teie ei ole pimeduse lapsed, vaid te olete valguse lapsed. Sõbrad, ma kõnelen täna ühele grupile, kes on valguse lapsed, kes on need, kes tunnevad oma Jumalat, kes teavad, keda nad järgivad. Ja sellepärast me peame omama oma elus tunnetust. Mis asi on tunnetus? Ma võibolla illustreerin siin ühe huvitava näitega. Need, kes olete lugenud Iobi raamatut. Iobiga juhtus väga palju halbasi asju.
Ja jällegi, mul ei ole täna aega, et minna väga sügavale sellesse Iobi loose. Iob kaotas, ta oli oma riigi kõige rikkam mees. Tal oli pere, ta ei olnud mitte ainult rikkam mees, vaid ta oli ka kõige õnnelikum mees. Tal oli lapsed, tal oli pere, tal oli kõik hästi. Kõik hästi, tead kui vähe on neid inimesi maa peal. Ta ei olnud mitte ainult rikas. Täna on väga palju rikkad, kellel on raha, kes on puruvaesed. Need on sisemiselt tühjad. Nad on õnnetud, nad on murtud, sest teil on ainult raha. Aga tead, Iob ei olnud selline. Tal oli palju raha ja tal oli Jumal ja tal oli pere ja tal oli õnn, oli tema õuele saabunud. Ja teate, mis ühel päeval juhtus? Ma ei räägi sulle nüüd seda tausta, ma räägin sulle seda, mis juhtus, seda, mida silmaga nähakse. Ühel päeval, ühe päevaga see mees kaotas kogu oma varanduse. Kogu oma varanduse. Kõik läks pankrotti, kari hävis. Lapsed surid ühel päeval, kõik tema lapsed. Milline tragöödia, milline õnnetus. Õnnest oli saanud õnnetus ühe päevaga. Ja see ei olnud veel kõik. Paar päeva läheb mööda ja teda tabab mingisugune seletamatu haigus. Ta istub seal maas, valudes, meeletus valuses, ta on mädanemas üle kere. Ja siis tulevad temale külla tema sõbrad. Ja nad sõbrad tulevad ja nad vaatavad Iobit ja Piibel ütleb, et see, mida nad nägid, oli nende meelest niivõrd jube, et nad käristasid oma riided lõhki ja istusid 7 päeva maas, nii et mitte ühtegi sõna ei tulnud nende suust. Ja kui 7 päeva said mööda, siis nad kahjuks hakkasid rääkima. Ma lugedes seda lugu mõtlen, et nad oleksid võinud vait olla ja nad oleks paistnud palju targemad. Aga nad hakkasid tegema oma suu lahti ja see, mida nad hakkasid rääkima, oli see, et nad hakkasid otsima Iobist süüd. Nüüd, need 3 sõpra ei olnud mitte siuksed, mingisugused madala laubalised arimatud, kuidas me ütleksime täna, mingid, ma ei tea, totakad inimesed. Ei, nad olid väga targad. Kui sa loed nende arutlusi, need olid väga targad arutlused. Ja tegelikult samas ka väga õiged, seal ei olnud midagi valet. Ja Iob, kui tema avas ka oma suu, kõik need mitmed kümned peatükid, kus nad seal vestlesid ja rääkisid ja tegid oma suulahti, nad kõik tõid esile tohutud tarkust ainukese vahega, et neil puudus tunnetus sellest, mis tegelikult toimus. Mitte keegi neist ei taipanud ega küsinud seda küsimust, mis toimub. Jumal, ütle mulle, mis toimub, mis on selle taga. Ja teate, mis juhtus, sõbrad? Kui see lugu lõppes, siis hakkas Jumal kõnelema. Ja Jumal avas oma suu ja siis said kõik aru, mis tegelikult toimus. Ma usun, armsad kristlased, me võime saada aru asjadest ennem seda, kui Jumal tuleb alla ja hakkab meiega kõnelema. Meil peab olema tunnetus. Sa pead saama aru, mis tegelikult toimub. Ma tahan täna peatuda natukene ühe kirjakoha peale, mis seostub selle teemaga, mis on sulle täna räägin. Matteuse 25, peatükk salm 1. Siin räägib 10 neitsist. Ma loen selle teksti. Siis on taevarik 10 neitsi sarnane, kes võtsid oma lambid ja läksid välja peegimehele vastu. 5 neist olid rumalad ja 5 olid mõistlikud. Rumalad võtsid küll oma lambid, aga nad ei võtnud õli enestega. Aga mõistlikud võtsid õli asjatesse ühes oma lampidega. Kui peigmes viibis tulles, jäid nad kõik uniseks ja uinusid magama. Aga keskööl kuuldi häält, en näe peigmes, minge vastu. Siis tõusid kõik need neitsid üles ja valmistasid oma lambid. Aga rumalad ütlesid mõistlikele, antke meile oma õlist, sest meie lambid kustuvad. Kuid mõistlikud kossid ning ütlesid, ei ilmaski, sellest ei jätku meile ja teile, vaid pigemini minge kaupeste juurde ja ostke endile. Aga kui nad läksid, tuli peigmes ja uks läksid, tuli peigmes ja need, kes olid valmis, läksid temaga pulma ja uks suleti. Aga pärast tulid need teised neitsid ning ütlesid, isand, isand, ava meile. Aga tema vastas ning ütles, tõesti ma ütlen teile, ma ei tunne teid. Sellepärast valvake, sest et ei tea päeva ega tundi. Teate, kui huvitav lugu see on. Nüüd, kui sa loed selle teksti ära, siis Jeesus ei ütelnud niivisi. Ma räägin teile nüüd
ühe loo ja siis ta räägib sellise mõistukõne neile mingist kümnetest neitsitest lõpu ajal. Ja siis ta ei ütelnud nii nagu normaalne jutlustaja, nagu mina täna siit teile. Kui ma räägiksin teile ühe sellise keerulise mõistukõne ja ütleksin aamen ja läheksin ära, siis ma arvan, et te ütleksite, kuule, mis see oli? Miks ta ei seletanud meile seda, mida ta mõtles sellega? Ei, Jeesus ei seletanud mitte midagi. Ta rääkis selle kümneneitsi loo, ta rääkis kadunud poja loo, ta rääkis paljusid lugusi mõistukõnes ja ta ütles aamen ja ta läks minema. Ja ta ei seletanud, mida see kõik täpselt tähendab. Täpselt samamoodi, kui me loeme piiblist näiteks Johanneses, kes nägi ilmutust, ta tuli ingli juurde ja küsis, ütle mulle, mida see tähendab. Ingli ütles, ole rahulik, see pannakse pitseriga kinni, keegi ei mõista seda, keegi ei saa aru, aga tuleb aeg, kus te hakkate sellest aru saama, kui sündmused jõuavad sellesse kohta. Samamoodi Daniel. Mõtle, Daniel elas 2500 aastat tagasi. Ja kujutage ette, talle näidati nägemusi, palju nägemusi. Ja lõpuks selle viimases peatükkes ta ütleb inglile, kes talle neid nägemusi näitas, ütles, ingel, seleta mulle neid numbreid ja arve ja päevi ja kõiki neid detaile ka, ma tahan aru saada sellest. Ingel ütleb talle, Daniel, võta rahulikult, pane see lihtsalt kirja, pane pitser sellele peale, ei, sina ei saa aru sellest, isegi kui ma räägiksin sulle, sa ei saa aru sellest, ei saaks aru sellest. Ja lõpuajal inimesed hakkavad saama nendest asjadest aru. Nüüd kui me loeme seda kümne neitsi lugu, siis ma arvan seda, et meil täna sellest ei oleks üldse väga raske aru saada. Isegi siis, kui Jeesus ei ole seletanud meile seda, me saame sellest aru, me mõistame seda, et see kümme neitsit on kogudus. On ju, see on ju siililegi selge, nii öeldes. Me saame aru, et see räägib kogudusest, see räägib kümnest. Arv kümme on piiblis alati täiuslik, lõplik arv. Ta räägib kogudusest, ta räägib täna meist, ta räägib globaalsest Kristuse ihust. Ja ta ütleb, siis on kogudus. Ennem Jeesuse tulekut on kogudus nii nagu kümme neitsit, täiuslik arv. Kogudus on täiuslik Jumala meelest, täielik Jumala meelest, sest et neid oli kümme. Aga nüüd see lugu läheb huvitavaks sellega, et Jeesus kõneleb ja ütleb nii, et need kümme jaganduvad kahte gruppi. Jaganduvad kahte gruppi. Mis asi siis jagab neid kahte gruppi? Siin kasutab huvitavat väljendust, ütleb, ühed olid mõistlikud või targad ja teised ei olnud. Nii lihtne see ongi. Mõistlikud ja teised ei olnud mõistlikud. Nüüd vaatame natukene mõnda asja nendes kirjakaudes, mida tähendab siis, et ühed olid mõistlikud ja teised ei olnud, sest ma arvan seda, et iga üks, kes te täna vaatate mind kristlastest, te tahaksite öelda oma südames, kogu oma hingest, Jumal, mina tahan olla tark neitsi, mitte rumal neitsi. Ma ei taha olla see, kes jääb ukse taha ükskord koputama ja mul öeldakse, sorry, uks on kinni, astu edasi. Ma arvan, et mitte keegi ei tahaks seda. Me tahame olla targad neitsid, kas ei ole nii? Mina tahan olla kindlasti see. Mis on see, mis hakkab jagama neitsid? Ma toon mõned asjad välja. Nüüd esimene ongi see, see on mõistmatus või arusaamatus aegadest, milles me elame. Teate, ma vaatan inimesi. Teate, kus sa saad teada, kas inimene on tark või ei ole. Ma räägin nüüd kristlastest. Sa saad sellest aru, et üks tark kristlane tajub seda, millises ajas me täna elame. Aga rumal ta ei taju. Ta ei saa üldse aru sellest. Mis aeg see siis on? Ja teate, ma loen teile veel ühe kirjakoha. Ma eelpool juba seda tsiteerisin niimoodi. Esimene Tessaloonika 5:4 ütleb nii. Aga teie vennad ei ole mitte pimeduses, nii et see päev saaks teid haarata kui varas. Teie kõik olete ju valguse lapsed ja päeva lapsed. Me ei ole mitte ööega pimeduse lapsed, siis ärgem magagem nagu teised, vaid valvakem ja olgem kained. Armsad sõbrad, siin on kolm asja, mis teevad tarkade ja rumalatele vahe sisse.
Esimene on see, ärge magage. Nüüd vaata, me kogudusena vahel oleme eksitatud sellest, et me ütleme nii, ma olen kristlane, ma lähen taeva. Sa oled eksitatud, kui sa nii arvad. Sul on veel teekond minna. Taevas ei ole nii, et sa tuled, saad päästetud ja järgmine sekund sa sured ja lähed taevasse. Kui see nii oleks, siis oleks väga hea. Sa läheksid taevasse. Aga sõbrad, täna on sul teekond minna. Armas neitsi, sul on teekond minna täna. Sa ei ole veel kohal. Sa ei ole veel finishis. Ja teate, siin on kolm asja, mida Paulus hoiatab siin. Jeesus hoiatas ja Paulus hoiatab ka. Ja ta ütleb niivisi, kolm asja. Esimene on magamine. Magamine. Füüsiliselt me kõik magame. Ja magamine on huvitav asi. Kui keegi magab, siis see inimene ei tea, mis toimub ümberingi. Absoluutselt, ta ei saa aru. Sest ta magab, ta on omas unenäos seal, norskab seal mõnusasti, nuriseb, mõni norskab, mõni lööb nurru, mõni isegi laseb vilet või mis iganes hääled sealt tulevad. Ja ta on omas maailmas. Sa ei saa temaga kontakteeruda. Saad aru, miks? Sest ta on teises maailmas. Sa võid temaga isegi igasugust asju teha. Ta magab, ta ei tea. Ma mäletan, kui ma sõjaväes olin, no paha nali nüüd, viige lapsed korraks teleka eest ära. Ma räägin ühe nalja, nad hakkad kohast järgi tegema. Aga see oli nii hea nali minu arust. Sõjaväes, meil oli igav ja sõjaväes tehti igasuguseid huvitavaid eksperimente. Ja magajatega oli eriti hästi huvitav teha eksperimente. Üks eksperiment oli selline, et tõmmati tekk tema varvaste pealt ära, võeti ajaleht, keerati rulli, pandi talle varvaste vahele, siis see pandi põlema. Ja siis kustutati tuled ära. No mis sa arvate, mis juhtus, kui see tuli jõudis selle mehe varvasteni? Siis teate, seda eksperimenti kutsuti jalgrattaks. Sellepärast, et pimedas oli huvitav näha sellist jalgrattakujulist liigutust, mida see mees siis hakkas tegema seal õhus. Nii, nüüd lapsed võivad tagasi tulla. Aga see magaja ei saanud aru, mis temaga tehti. See oli jube, see oli valus, see oli paha. Ära tee nii. Pioneerilaagris, kui ma olin, siis pasteeriti. See oli selline hea sõbralik nali. Amba pastagi määriti nägu kokku hommikul, kui see inimene kuivas või ärkas üles, oli kuivand ja seda ei saanud üldse näo küljest lahti. Ja siis kõik naersid, siin pasteeriti ära. Järgmine öö keegi julgend magama jääda. Ja teate, magamine on midagi sellist, mis vaimulikus mõttes võib tabada meid kristlastena. Me võime elada seda maailma, elu siin maailmas, mitte ärkvel olles tajudes seda, mis ümberingi on toimumas, vaid me võime elada vaimulikus mõttes unes, me ei saa üldse aru, mis ümberingi toimub. Sa lihtsalt magad, saad oma maailma, sa näed oma unenägusid, ärka üles, kes sa magad, ütleb Efeesuse 5. peatükis. Amen! See on see sõnum. Kui sa täna oled kuskil ebareaalsuses, tule välja sellest. Tule siia maailma, kus sa elad, ärka ülesse. Ja Piibel ütleb, Kristus valgustab sind siis. No väga meeldib, Efeesuse 5.18. Kui sa ärkad ülesse, siis Kristus valgustab sind. Kui sa magad, sa võid ju tule põlema panna. Maga ei tea sellest mitte midagi. Teine, ta ütles, valvel olek. Valvake. Nüüd see valvamine on üks hämmastav tegevus. Tead, kui jällegi sõjaväest üks hea näide, sõjaväest pandi igasugused asju meid valvama, mingid objekte ja pidid valvama mingid kuuri näiteks, mõtetud kuuri, seal ei olnud mitte midagi varastada, aga lihtsalt sellepärast, et sõdurid harjutada, valvake kogu öö seda kuuri. Tavast pandi kahekesi valvama. Ja me siis üks ööse, ma mäletan, me valvasime seda kuuri ühe teise Eesti poisiga ja valvasime ja valvasime ja valvasime ja mõtlesime, et kuule, see on nagu täiesti mõttetu, mida me teeme, sest vaata, mitte midagi ei toimu, mitte midagi juhtu. Ja ma ütlesin sõbrale, kuule, lähme magama. Siit nagu nii varastada midagi ei ole. Isegi kui keegi tuleb, midagi võtta ei ole. Ja teha, me läksin magama. Ma just olin jäänud magama nii mõnusasti. Ja teate, ma kuulen läbi une. Venekeelne rapsõim. Ülemus oli tulnud. Kontrollima, kus on valvajad. Ja valvajad olid läinud magama. Ja vaadake, valvamine on üks tegevus, mida sa pead tegema järjepidevalt. See ei aita, kui sa valvad 1 tund, 2 tund, 3 tundi ja siis 4 tundi ei valva. Valvamine on midagi, mida sa pead kogu aeg tegema. Sa ei tohi jääda magama. Sa pead valval olema. Ja kui sa oled valvel,
Ja varas tuleb, siis sa saad tal sabas kinni. Halleluja. Kolmandaks, ta ütles kainus. Kainus, jälle me ütleme, no me oleme kõik kristlased, me oleme kained, me ei joo alkoholi ja nii edasi. Aga tead, sa võid olla purjus mitte ainult alkoholist. Sa võid olla purjus paljudest asjadest. Elus on palju asju, mis joovastavad. On midagi, mis viivad aru, mis viivad sinu selge mõistuse ära. Ja tead, Piibel ütleb, ole kaine, olgu sul üks vaimne kainus. Need kolm asja on midagi, mis teevad tarkade ja rumalate vahe. Nüüd veel, need rumalad neidsid, võtsid neid tõsiseid aegu, mis oli tees. Nüüd pane tähele, hääl ütles neile, peigmes tuleb minge vastu. Nad juba teadsid, et me oleme sisenemas ühte tõsisesse aega. Ühte tõsisesse aega. Ja teate, ma arvan seda, et ma ei peaks kellegile täna ütlema. Sõbrad, me oleme jõudnud tõsisesse aega. Tõsised sündmused on ümberingi. Ma arvan, et me kõik saame aru sellest ja näeme seda. Aga teate, mida tegid rumalad näitsid? Nad võtsid tõsiseid aegu kergelt. Nad suhtusid sellesse, noh, kui hulluks see asi ikka minna saab. Vaata, kuidas me vahest mõtleme kristlastana, eks ole. Noh, kui ma teen seda või teist või kolmandat või noh, seal, no mis ikka saab? Ega Jumal mind siis taevast välja ei viska. Ja me kuidagi suhtume kergelt nendesse hetkedesse, mis on tõsised. Nüüd pane tähele, Jeesus ei kõnelenud meile, sõbrad, seda lugu lihtsalt sellepärast, et kuulge, jüngrid, ma räägin teile enne magama jäämist teile nagu unejuttu, räägin teile kümnest neitsist ühe loo. Ei, ta rääkis neile ja meile selle loo, mitte sellepärast, et see oleks nagu unejutt või sellainen ilus lugu lugeda kümnest neitsist, vaid see oli üks hoiatus. Kui Jeesus meid hoiatab, siis on tõsine, kas ei ole? Kui Jeesus ütleb, et enne minu teist tulekut on need asjad olulised, on see aeg selline. Sõbrad, ärge magage, ärge olge mingid uimased kuskil. Ärgake ülesse, ajage oma vaimsed antennid välja, pange tähele, mis toimub. Oi, kui paljud kristlased täna magavad. Oi, kui paljud on joobunud ja uimased ja ei valva ja ei vaata, mis toimub. Teate, sõbrad, Jumal on loonud meile ühed vaimsed antennid, aja need välja. Kuula, mis ümberingi toimub. Pane tähele, mis toimub. Ma ei räägi sulle AK uudistest. Neid tuleb vaadata vähem. Mida rohkem sa vaatad seda, mida koronaviirus teeb ja kui palju on surnud jälle ja kui palju on haigestund ja nii, seda rohkem tuleb sulle hirmu. Pane tähele. Mida rohkem sa vaatad neid negatiivseid uudiseid, seda rohkem tuleb sulle hirmu. Kui sa tunned täna tõesti ja sa võid päris ausalt öelda, et ma olen hirmus, siis keera kinni telekas ja raadio ja ära vaata neid nii palju. Vaata neid, aga vaata vähe. Vaata põgusalt, lue pealkirja ainult, aitab küll. Sa ei pea neid asju teadma. Pane rohkem Jumala sõna endasse. Halleluja. Sealt tuleb sulle tugevus. Amen. Tänu Jumalale. Jeesus kõneles meile ühe tõsise loo. Ta hoiatas meid. See on üks hoiatuse lugu, mis ma täna teile räägin. Nüüd targad ja rumad. Nad mõlemad pidid valmistama ette ennast selleks ajaks. Meil on ka perekonnas sellel aastal üks pulm. Loodame, et see ikkagi toimub nagu päris pulm, mitte mingisugune Skype pulm. Augustikuus. Me usume, et asjad saavad nii kaugel, et me saame sõita Euroopasse oma tütripulma. Me siin rääkisime temaga eelmisel nädalal ja noh, kuidas sul läheb? Kleidid ja kingad ja soengud ja siis laulatus ja kutsed ja see on see, kuidas me täna valmistame, kuidas täna naised valmistavad pulmaks. Et kui me räägime pulmast ette valmistuseks, siis seda teevad ikka naised, kas ei ole nii. Mehed panevad ülikonna selga ja ilmuvad teatud kell teatud kohale kõik. See ei võta rohkem kui 10 minutit. Meestel on väga lihtne. Aga naised, pruudid, Jeesus kõneles väga, väga aktuaalse näite, sellepärast, et pruudid on need, kes peavad valmistama ennast aasta aega ette. Ja see on ka vähe. Pruutidele võtab kaua aega, et valmista ennast ette. Ma tean seda. Aga sõbrad, Jeesus ei kõnelenud meile sellest loost ei kleitides, küüntest, ega meigist, ega soengutest, ega kiriku õpetajas kusagil mingi kellaajal kuupäeval. Vaid ta rääkis meile ühest vaimulikust ettevalmistuseks, lõpuaegadeks. Ja teate, sõbrad,
Üks jutlustaja ütleb väga hästi lõpuaegade kohta, milles me täna elame, sõbrad. Kui sa küsiksid minu käest täna, mis saab toimuma lõpuaegadel, milline saab see elu olema, mis me peame tegema, siis ta ütles väga lühikese lausega, võttis kokku kõik need lõpuajad, ta ütles nii, ennem kui läheb paremaks, läheb hullemaks. See on minust nii hea lause. Mis hakkab toimuma lõpuaegadel? Ei ole vaja teada detaile, aga on vaja teada seda lauset. Ennem, kui sina ja mina jõuame pruudina, kogudusena, pulmalauda taevas, kui me võime relaksida ja lasta oma püksi vöö lahti ja öelda, nüüd me oleme jõudnud kohale, halleluja, kus on toidud? Enne läheb raskemaks, enne läheb pimedamaks. Ja see on piibli sõnum. See on kokku võetud väga lühise lausesse, aga nii see on. Ja teate, me näeme kogu aeg, et on olemas kristlasi, kes ei suhtu sellesse piisava tõsidusega. Joosepi ajal Egiptuses, kui Joosep nägi une või Joosep seletas vaara unenäo nendest aegadest, mis on tulemas. Ta ütles, kõigepealt tuleb 7 head aega. Nüüd hea aeg on alati ettevalmistusaeg. Joosep hakkas valmistama ette seda maailma, oma maailma, nendeks aegadeks, mis on rasked. Ja sõbrad, siit me näeme ühte võrdpilti sellest, et need ajad, mis on tulema sees, on rasked. Ennem tulid head ajad. Ma ei taha sulle täna hakata täpselt paika panema kuupäevi ja kella aegu. Ma arvan, see ei oleks üldse oluline. Aga teate, kui on aeg ja sa saad ennast valmistada. Sa saad ennast täita Jumala sõnadega. Ma mõtlen, milline imeline aeg täna on. Ma ei räägi mitte lastega peredest. Ma räägin inimestest, kellel, ma tean, et need, kellel on palju lapsi perekonnas, nendel on võib-olla täna palju raskem sellepärast, et ööd ja päevad. Vahepeal, kui oli normaalne aeg, siis sa vähemalt saatsid nad kooli või lasteaeda või jõue mängima. Täna sa oled nendega koos 24/7. Ja siis, kui sa pääsed minema poodi toidukoti järgi, siis see sinu jaoks on tõsine riläks. See pool tundi, mis sa poes käid toidu järele. Vähemalt ei ole laste kisa. Milline puhkus. Ja mul on seda hea öelda, sest meil ei ole mitte kedagi kodus, kes kisaks. Aga teate, neil aegadel, kui on head ajad, need ajad ei ole meile antud nii sama, sõbrad. Vaid need ajad on antud selle jaoks, et sa valmistaksid oma lambid ja valmistaksid oma astjad. Valmistaksid oma lambid ja valmistaksid oma astjad, et sinus oleks õli. Et sinus oleks õli on püha vaimu sümbol, jah, me teame. Aga õli on ka midagi, millega põleb lamp. Kui sinus ei ole õli, siis see ei põle. Sa kustud ära. Teate, mida tegi Egiptus, kui Joosep ütles, tuleb 7 super head aastat, nii et ühest vilja peast, mis sa külvad, tuleb peo täis. Mida tegi Egiptus? Kas nad valmistasid selleks 7 aastaks, mis oli tulemas? Absoluutselt mitte. Nad nautisid neid külluse aastaid. Nad võtsid kergelt, sest sa ei pidanudki palju tegema, viskasid ühe tera maha ja peo täis tuli. Halleluja! Milline mõnus aeg see on? Ja teate, tänapäeval me elame sarnases ajas. Me elame ajas, kus kui sul on aeg, kui sul on võimalus, kui sa oled seal kodukarantiinis istumas, ei tohi seda teist teha, tead, sul on aega. Sa võid võtta aega, et otsida Jumalat, et olla rohkem sõnas, et olla rohkem, et täita mitte ainult ennast, aga ka oma lambid, et sa oleksid ülevoolav Jumala asjades. Halleluja. Tänu Jumalale. Ma rääksin sulle tunnetus. Tunnetus on see, mis teeb vahet pruutidel, kes jõuavad pulmalauda ja pruutidel, kes ei jõua sinna. Sellepärast, et pulmalauas istuvad ainult pruudid. Pulmalauas istuvad ainult pruudid, sõbrad. Teate, need, kellel on tunnetus asjadest, kes tajuvad, mis ümberingi toimub. Ajad, mis on tulemas ja ajad, mis on praegu. Teate, ma räägin veel võib-olla ühe viimase punkti ja siis mul on veel mõned asjad, mis saan rääkida. Rumalate tarkadel oli üks tohutu suur vahe. Nüüd kui sa paned tähele, rumalatel oli komme
headel aegadel elada tarkade õlist. Kui neil oli probleem, siis nad ei läinud otse Jumala juurde, vaid nad tulid kellegi teise juurde, ütlesid, et mul on siin mingi probleem, palveta minu eest. Mul on siin probleem, pane oma käed mu peale, et ma saaksin terveks. Seisa minuga, aita mind. Mul on siin küsimus, kas sa ei vastaks minu küsimusele, mida ma pean tegema sellel ajal ja nii ja naa. Ja ma ütlen teile, armsad sõbrad, et me ei peaks sellised asju kunagi tegema. Loomulikult me olemegi Kristuse ihu ja me peame üksteist toetama ja tõusma, nagu seisma üksteise eest ja palvetama üksteise eest. Aga ära areta endale harjumust, et kui sul on mingi probleem või kui sul on mingi häda, siis see, kelle peale sa selles loodad, selles olukorras loodad, on keegi teine kristlane. Targad olid kergel ajal targad. Nad olid, mida nad tegid? Nad läksid ja kogusid omale selle õli. Rumalad ei tunnud sellest murest, sest nad teadsid, et kellegil teisel on õli. Armsad sõbrad, kui ma vaatan täna koguduse peale ja ma ei taha mitte kellegi kohta mingisugust sellist konkreetset vihjet öelda või ma arvan, see kõik on hea, mis me teeme selles mõttes. Kui ma vaatan, kui kogudusse näiteks tuleb keegi tervendusevangelist nii öelda või keegi pastor ja siis reklaamis on kirjutatud nii ja ta palvetab haiget eest. Või kui on kirjutatud, et tuleb profet ja ta profeteerib inimestele. Siis ma olen pannud tähele, et need koosolekud lähevad väga pikaks sellepärast, et hästi palju inimesi on palve järjekorras. Ja ma küsin, et huvitav, miks nii palju inimesi on palve järjekorras? Sellepärast, et need inimesed ei oska ise minna Jumala ette või ei viitsi või mis iganes põhjus on. Ja küsida, Jumal, mis on sinu sõna mulle? Nad vajavad kedagi inimest, kes ütleks teile, mida nad peavad tegema. Ja sõbrad, see on üks sellise, kuidas öelda, vaimuliku parasiitluse tundemärk. Me harjume kellegi teise kulul elama. Aga sõbrad, Jumal tahab, et sa õpiksid ise kuulma tema häält. Ja see võtab võib-olla aega. Ja meil kõigil on kasvamise aeg sellesse kohta. Aga ma mõtlen seda, et me ei peaks olema sõltuvad tervenduskoosolekutest, et saada terveks. Me ei peaks sõltuma profetlikest koosolekutest, et saada sõna Jumala käest, vaid me peaksime ise olema need, kes lähevad kaupmeste juurde ja ostavad selle õli õigel ajal. Halleluja! Amen! Sõbrad, harjumus elada kellegi teise õlist, see on vaimulik parasiitlus. Need on olemas füüsilised parasiitid, need, kes ei tee tööd, ei viitsi teha või taha või oska, ma ei tea, mis iganes nende põhjus on. Nad kogu aeg koputavad su uksele, ma tean mõningaid. Mul on mõned sõbrad. Koputavad su uksele. Kuule, sa saad mulle 2 eurot anda. Mul ei ole raha jälle. No kus sa oma raha panid? No ma ei tea, tead. Ja kogu aeg neil on vajadus ja vajadus. Kui sa näed telefonis juba seda inimese nagu nime või numbrit, siis sa tead, et mis sul jälle vaja on. Ma ei ütle. Jaa, meie elus on kõigil raskid aegu ja me peame üksest aitama. Saad aru, mis ma räägin? Ma räägin sellest, et me ei pea üldse üksest aitama ja üksest palvetama. Absoluutselt mitte. Aga sõbrad, ära arenda endasse vaimuliku parasiitlust, vaid õpi, arenda seda, et sa oskad Jumala ette minna, et sa oskad ise oma põlved maha panna ja küsida, Jumal, anna mulle õli, täida mind. Halleluja. Nüüd me loeme seda sündmust edasi, me näeme, et tuli keskööö. Alati küsitakse jutlustajate käest ja pastorite käest, ütle, millal tuleb Jeesus? Kas sa tead, millal tuleb Jeesus? Ja see on nii hea küsimus, see on $1,000,000 küsimus. Ja mina ütlen alati, ma tean, ma võin sulle täpselt öelda, millal tuleb Jeesus. See on väga lihtne vastus on sellele küsimusele. Ta tuleb keskööösel. Ta tuleb kell 12. Ja ma ei ütle sulle mitte selle kella peal kell 12, aga selle kella peal, millest ma sulle täna räägin, mida sa pead ise tunnetama, milline see aeg on. Jeesus ütles, teie ei ole pimeduse lapsed. Ja teid ajad tabaksid teid niivsi, äkitselt on ju. Te ei ole pimeduse lapsed. Noa ajal, Noa ja tema pojad täpselt teadsid, millal tuleb vee uputa. Sa teadsid seda, sest Jumal ütles teile, aga ülejäänud, pidu käis, üldse mingit probleemi polnud. Nad ei tajunud üldse, mis toimus. Nüüd pane tähele. Jeesus tuleb kõige pimedamal, kõige raskemal ajal ja tuleb keskööösel. Ja sõbrad, mul on küll selline tunne juba, ma ei tea, kuidas on sul, on juba läinud pimedaks. Vaimulikus mõttes on maailmas läinud
pimedaks. Ja teate, kuidas läheb pimedaks? Kui sa hakkad täna õhtul, mine istu välja. Täna on ilus õhtu. Istu kuskil oma aias seal, ilusasti 2-meetrise vahega oma abikaasaga ja vaadake, kuidas läheb pimedaks. Pimedaks ei lähe niivisi, vaid pimedaks läheb pikka mööda. Nii, et sa ei saa arugi, kui päevast ja valgest on muutunud, pimedus on tulnud. Kott pimedus on tulnud. Ei saagi aru, kui tuli pimedus. Sa võib täpselt samamoodi. Täpselt samamoodi on ka vaimuliku ajakella peal. Me ei saa aru, millal on läinud pimedaks. Aga kui sa vaatad neid ajamärki, kui sa vaatad neid sündmusi, siis me näeme, et juba on pime. Me näeme seda. Ma ei hakka sulle seletama kõiki need olukordi, sest et ma ei jõuaks eskatoloogias sulle täna sellest jutluses rääkida. Aga me näeme seda, kuidas need ajamärgid ja need sündmused, millest Jeesus kõneles Luuka 22 ja Mattuse 24, kuidas need on võtmas seda kuju, kus me näeme neid asju täide minemas. Me näeme neid asju, sõbrad, täide minemas. Ja me näeme sellest, kuidas samas see seltskond, kes täna ei tunne Jumalat ja ei tahagi tunda, läheb veel kaugemale Jumalast. Ma usun seda, et Jumal annab selle maailma üle veel ühe globaalse ärkamise. Ma usun seda tõsiselt veel. Aga see saab olema väga lühike ja väga äge ja väga suur ärkamine. Aga see on väga lühikene ja see läheb nii kiiresti mööda, et kui sa hakkad ootama, siis see on juba läinud ja aeg on käes. Sõbrad, ma siiski tahaksin natukene võib-olla vastata ühele mõtetule küsimusele, mida ma ütlesin alguses. Ja see on see, ma tean, et inimestel on see küsimus ja küsitakse, et kas Jumal, kes on armastus, nagu Piibel ütleb tema kohta, võiks midagi sellist, nagu on koronaviirus või nagu on mis iganes häda või katastroof või häda, saata siia maa peale. Ja ma tahaksin sulle vastata sellele küsimusele väga lihtsalt. Rooma kirja esimeses peatükis räägib Piibel meile pimedusest. Ta räägib pimeduse tegudest. Ta räägib sellest, mis on üks suuremaid Jumala vihastamise patte. Loe ise seda, Rooma esimeses peatükist. Ja sa näed seda, kuidas Paulus kirjeldab neid asju, mida nad on teinud. Nad on saanud ise omas meelest targaks ja kõik, mis nad on teinud. Ja siis ta ütleb, kolm korda, esimese peatükis, salm 24, 26, 28, ta ütleb niisi, sellepärast on Jumal nad andnud. Nüüd, Jumal on armastus. Ma olen sellest üdini veendunud, aga Jumalas on üks teine pool ka. Ma tean, on olemas üks seltskond, kes ütleb nii, Jumal on armastus, punkt. Kui sa nii ütled, siis sa ei loe tervet piiblit. Siis ei ole terve piibel sinu jaoks autoriteet, vaid on ainult sinu lemmik kirjakohad. Tead, kristlased on vahest nagu linnukesed. Meil on, meie akna taga käivad linnukesed. Ja me paneme neile terakesi. Sellepärast, et see on nii tore vaadata, kui sa tulevad neid terakesi sealt seuksest pikast plastikpurgist väikse augu kaudu nokivad sealt välja ja nii tore on vaadata linnukesi. Aga tead, millised on linnukesed või? Ta tuleb selle purgi juurde ja kas sa mõtled, et ta hakkab järjest sööma neid terakesi või? Absoluutselt mitte. Tead, mis ta teeb? Mõnikord ma tahaks koputada aknale. Ta tuleb ja ta võtab ühe tera ja viskab selle välja, teise ja kolmanda viskab välja. 10-20 tera ta lihtsalt viskab sinna maha ja siis ta leiab selle ühe, mis temale meeldis. Ja ta sööb selle ühe ära. Ja siis ta viskab jälle terve hunniku maha ja ta leiab jälle ühe, mis temale meeldis. Mul on üks sõnum sulle, armas kristlane, kui sa nii loed piiblit. Neid kirjakohti, mis sinule meeldivad. Ja mitte teisi kirjakohti, siis sa oled selline linnukene, kes nokib omale lemmik teri. Teate, oli selline bänd, mittekristlik bänd, võib-olla mõned on kuulnud sellisest hitist, mis oli kunagi kõva hit. See oli Defes Mood on selle bändi nimi ja selle laulu nimi on ingliskeeles My Personal Jesus, ehk minu isiklik Jeesus, see ei ole kristlik laul. Ja teate, ma kuulasin üks päev kogemata, seda lugu lihtsalt tuli kuskil, ma ei tea, netist ette. Ja mul tuli äkki see pilt silmad ette, et me oleme sageli kristlased, kes tahavad luua endale isikliku personaalse Jeesuse. Isikliku personaalse Jumala, nii nagu meile meeldib. Ja teate, kuidas seda tehakse? Niivisi, et me loeme piiblit nii nendes kirjakohtades, mis meile meeldib. Mul on teile täna uudis.
on olemas üks pool piiblist, mis meile ei pruugi meeldida. Absoluutselt mitte. Sellepärast, et see tekitab küsimusi. See toob Jumalale ühe kahtluse varju. Kas Jumal tõesti võib sellised asju teha? Ja vaadake, hakkame peale sellest mõttest. Jumal on loonud inimesed ja ta on loonud inimestele seadused. Ta on pannud inimesed elama seaduste alla. Siin maailmas valitsevad seadused. Kas inimesed neid tahavad? Kas inimestele need Jumala seadused meeldivad? Jumala õigus, kas inimestele meeldivad need asjad? Või mitte? Ta on loonud need seadused. Ja kui ma tooksin sulle sellise piltliku näite, et kui sa vanemana õpetad oma last ja hoiatad teda näiteks, võtad naela kätte, see kolmetollise naela, ütled, poiss, ära seda naela pista elektripistikusse. Väga halvasti läheb sinuga. Mina isiklikult olen sellist asja teinud 2-aastaselt. Mul on täna siin üks arm, vaat selle koha peal üks arm. Kõik olid läinud kuskile ära või magama meie seal maal talus, kus me olime. Mina olen sellise pisike põnn, mul on see isegi meeles selles mälestuses. Ma leidsin ühe elektrijuhtme. Ja ma võtsin elektrijuhe, see oli sellise elektrijuhe, pistik oli otsas. Taga oli kaks paljast otsa, kus ei olnud isolatsiooni peal. Ja ma võtsin sellest osas kinni, kus ei olnud isolatsiooni peal. Ja ma pissin selle seina, sest ma arvasin, et midagi põnevat juhtub, sest mulle öeldi, poiss ära seda tee. Ja poiss just seda tegi. Ja vaata, tegelikult mitte midagi pole muutunud. Inimesed on kogu aeg olnud need samad. Kui Jumal ütleb, ära tee seda. Mul on selline seadus loodud eluks, et kui sa seda teed, siis läheb väga halvasti. Ja tead, mul läks väga hästi. See üks arm. Mis jääb mind mäletama terve minu elu. Ma ei mäleta sellest palju. Ma mäletan pärast seda, et ma oli valus ja ma karjusin kõvasti. Ja siis kõik ärkasid üles, kes magasid. Mis poiss tegi? Poiss sai elektrit. Ja. Aga teate, kui nüüd see poiss võtab ja pistab selle sinna sisse, siis ma küsin suges selle küsimuse, kas vanem põhjustas seda, et see poiss pani selle sinna elektripistikusse? Absoluutselt mitte. Vanem armastas seda ja ta hoiatas, ära pane seda sinna. On üks seadus, elekter. See on hea, kui see mööda juhtmeid jookseb, aga kui see sinu näpuotsa saab, see võib siin ära tappa, tead. Kui ma tooksin sulle veel teise näite. Kui õues sajab vihma, mürgist happe vihma, aga on üks suur vihmavari. Suur vihmavari, mille all me kõik oleme. Me oleme selle vihmavarju all, me oleme kaitstud seal, kas ei ole nii? See vihm ei puuduta meid. Aga vahest me mõtleme nii, läheks ikka välja. Ja teate, me pistame oma nina välja ja tead, mis siis juhtub? Me sulame ülesse. Me sulame selle happe käes. Ai, ai, ai. Teate, kuidas me vahest oleme inimestena? Me oleme inimestena nii nagu psalm 2.1 ütleb. Psalm, Taaveti laul 2.1. Miks paganad möllavad ja rahvad mõtlevad tühja? Ilmama kuningat astuvad esile ja vürstid peavad üheskoos nõu Jehova ja tema võitu vastu. Ja nad ütlevad nii, salmis 3. Kiskusem katki nende ahelad ja visakem enestelt nende köied. Nüüd vaata, mida teeb üks inimene, kes on jumalatu, kellel ei meeldi Jumala seadused. Teate, mis ta teeb? Ta kisub ennast lahti Jumala seadustest. No näiteks, kui sul on koer. Sa lähed koeraga jalutama ja koer on sul paela otsas. Et koerad on uudishimulikud. Nad tahavad nuuskida iga põõsa tagant ja käia seal. Seal on teiste koerate lõhnad ja see on nii huvitav. Ja tead, on koeri, kes rebivad oma peremehe käest lahti. Suured, tugevad koerad. Ta tõmbab ennast lahti ja ta paneb minema kuskile. Sest et seal on põnevad lõhnad. Seal on midagi huvitavat. Kodus peremees määrab seda, millal sa välja lähed ja millal sa ei lähe. Peremees määrab seda, millal sa sööd ja kui palju sa sööd. Aga nüüd sa rebisid lahti ennast peremehe käest ja nüüd sa võid kogu aeg olla õues. Ja need põnevad lõhnad on seal. Ja sa oled lahti rebind ennast peremehe käskudest, keeldudest, seadustest. Ja nüüd sa oled vaba sinu arvates. See vabadus on võibolla esialgu päris tore, kas ei ole? Sa võid teha, millal sa tahad, sa ei pea enam mõtlema, kas sa võid seda tiivanit tärida või seda ust kraapida puruks või sa võid teha, mida sa tahad, minna, kuhu tahad, millal tahad. Milline imeline koera vabadus see on, kas ei ole? Aga teate, mis siis tuleb? Siis tuleb nälg. Ja siis läheb külmaks ja hakkab vihma sadama ja sul ei ole kusagile peitu minna. Ja sa hakkad mõtlema selle tiivani peale.
mille kõrval sa võisid magada vaibal seal. Ja sa hakkasid mõtlema selle nende krõbinate peale, mis mingi kell sulle pandi sinna. Ja sul ei ole neid. Ja see hakkab vihma sadama. Sa saad märjaks. Ja sa oled sa näinud sellist koera, kes on märg ja ta on nälginud ja ta on külm ja ta väriseb seal kusagil. Ja see pael on tal ikka kaelas seal. Aga ta on rebinud ennast lahti peremehe käest. Sõbrad, see pilt, mis ma sulle täna räägin, on täna inimestest, kes rebivad lahti ennast Jumala käest, Jumala seadustest, Jumala määrangutest. Ai, ma ei meeldi need moraalsed piirangud. Ma olen ju vaba, ma tahan teha, mis ma tahan. Miks te piirate? Miks Jumal piirab mind? Jumala piirangud on ka Jumala õnnistused. Kui sa rebid lahti piirangutest, sa rebid lahti kaitsest ja sa rebid lahti õnnistustest. Täpselt nii see ongi. Ja vaata, mida ta ütleb siin, salm 10. Nii siis te kuningat, saage mõistlikuks. Te ilma oma kohtumõistjad, laske endid noomida. Teenige Jehovat kartuse ilutsemisega ja värimsemisega. Antke suud pojale, et ta ei vihastuks ja te ei hukkuks tema vihaleegist. Sõbrad, see räägib meile Jeesuse lähedale tõmbumisest. Tema lähedale jäämisest. Ja teate, kui sa täna vaatad võibolla meie ülekannet ja sa võibolla ei tunne Jeesus täna ja võibolla sa oled sellises kohas, kus sa mõtled, et ma olen ka nagu see koer, olen lahti rebinud, alguses oli tore, aga nüüd on külm ja on nälg ja keegi ei hooli minust, siis mul on sulle hea uudis. Sinu peremes, kui ma võin seda kasutada, see ei kõla küll hästi, ootab sind koju. Ta võtab vastu iga ulkuva koera, kes on lahti rebinud. Ta ütleb, oi, nii tore muri, et sa tulid tagasi. Tule siia, sa ei ole vist ammu söönud. Ta ootab sind tagasi. Isa majas on leiba küll, aga kadunud poeg, kes läks ära. Sellepärast ka, et ta tahtis vabadust. Me tahame vabadust. Ja teate, kui me läheme selle vabaduse teele, siis teate, mis juhtub? Juhtuvad sellised asjad, nagu täna maailmas juhtuvad. Ma ei ütle, et koronaviirus on selle tulemisel, ma ei tea seda, ära küsi mu käest seda. Ja ma ei hakka palvetama ka sellepärast, et saada teada. Aga ma ütlen sulle, et sellised asjad tulevad mitte sellepärast, et Jumal oli need kusagil taeva laboris teinud ja siis visanud maa peale. Ma annan neile, nüüd nad saavad näha. Aga sellepärast, et me oleme rebinud lahti Jumala käest ja me oleme läinud välja tema seadustest, välja tema varjualt. Ja teate, nüüd need asjad tabavad meid sellepärast, et me ei ole enam Jumala kaitse all. Armsad sõbrad, me võime tulla tagasi Jumala kaitse all, nagu ta ütleb siin, antke pojale suud, teenige teda. Poliitilised juhid, ma arvan, et siin on üks sõnum. See räägib kuningatele. Mind on viimaste nädalate jooksul, ma olen väga palju hoidud antenne üleval. Ja üks asi, mida ma olen tahtnud kuulda, mida täna teevad selles olukorras poliitilised juhid? Mida nad teevad? Võibolla see olukord ei ole veel läinud liiga raskeks. On üks riik, kelle president on tõusnud üles ja öönud rahvale, rahvas, palvetage. Üks president, see on Brasiilia president. Ja ma vaatsin tead pilte, kuidas rahvas on põlvili tänavatel. Brasiilias palvetavad. Ja teate, ma mäletan neid aegu, võib-olla need, kes te olite 90. aastal vanemad, ma mäletan seda aega, kuidas meie esimene 30 aastat on mööda sellest, just oli eile või üle eile oli see aastapäev, meie esimeses valitsusest, kes sai siis ka selleks viimaseks Nõukogude Liidu valitsuseks ja esimeseks Eesti Vabariigi valitsuseks, kelle peaminister oli Edgar Savisaar, ma mäletan seda, kui tankid tulid üle Eestimaa piiri ja oli Tallinna poole minemas, oli see mees, kes läks raadiosse ja ütles, rahvas, minge kirikutesse ja palvetage. Ja teate, sõbrad, üks kõik, mida me muud teeme ja ma arvan, see on hea, mida me teeme. See on see, mida me inimestena saame teha. Me kaitseme ennast ja me oleme kindlad kätte ja maskid ette. Räägitakse, et see aita, mis iganes. Noh, me ei tea, aga me teeme, mis me saame. Valitsus teeb, mis ta saab. Aga üks asi on, mida ma tahaks kuulda, mida teevad kuningad. Kas on veel keegi, kes ütleb, minge ja palvetage. Kristlased,
palvetage, hüüdke Jumala poole, sest et teie tunnete Jumalat. On üks asi, mida ma tahan lõpetada selle. Läheme leivamurdmise juurde kohe. Ma vaatasin eelmisel nädalal Iisraeli uudiseid ja Iisraelis on ka väga paha koroonaviirus. Seal on palju haigestunud ja surmasi ja nii. Ja väga tõsine karantiin on seal. Inimesed ei tohi minna oma kodust isegi 100 meetri kaugusele maksimaalselt. Nad ei tohi kuskile parki minna, mitte kuskile rannast rääkimata või kuhu iganes. See on täiesti koju suletud Eestimaal. Meil on palju rohkem veelvabadust jäänud. Olukord on tõsine ja ei paista väljapääsu selles suhtes. Aga teate mis? Ma vaatasin, kuidas peaminister, kes nüüd on jällegi saanud ametlikult peaministriks Netanyahu, ühes oma intervjuus, täpselt ta ütles täpselt sellised sõnad. Ta seostas selle paasapühadega, mis on tulemas. Ja ta ütles niivisi. Kunagi me võitsime egiptlased ja me võidame ka koronaviiruse. Ja teate, kui ma kuulsin seda lauset, siis see lõi mul südamest läbi. Ma ütlesin, Jumal, anna selle mehele aru saamist, et mitte teie orja rahvas kunagi ei võitnud egiptlased, vaid see oli Jumal, kes võitis teie eest egiptlased. See oli Jumal, kes võitles teie võitluseid. Teie pidite lihtsalt minema välja Egiptusest. See oli ainuke, mis te saite teha. Ta ütles, meie võitsime egiptlased. Sõbrad, ma ütlen teile, me peame palvetama täna Iisraeli ees, sest Iisrael on suur võti lõpuaegades. Palvetame Netanyahu üle, palvetame, et Jumal ilmutaks talle, et see parandus, et see lahendus ei ole mitte selles, et me teeme kõik need asjad ja siis ütleme, meie võitsime koronaviiruse. Sõbrad, Jumal ei suhtu sellesse erilise respektiga. Me vajame Jumalat, et võita ära koronaviiruse. Me vajame Jumalat ja me vajame sageli meeleparandust. Ja meeleparanduse samm number üks on see, et me tuleme Jumala juurde, ütleme, Jumal, aita sina meid. Ma arvan seda, kui täna maailma riigid ühineksid, kui täna ühineksid valitsed ja kutsuksid üles oma rahvad, lähme Jumala juurde, sest et meie ei saa sellest ise võitu. Kas te näete, kui ennem seda kriisi meie elu tundus kuidagi nii kindel, nagu kalju peal olevat. Aga täna sa vaatad, kui habras see kõik on. See kaardimaja on kokku varisemas. Kui sa vaatad kõiki neid sündmused, neid andmeid, kuidas IMF ütles sellise lause, et esimest korda IMF-i ajaloos on majandus jäänud seisma. Sõbrad, me ei tea, mis on ees veel tulemas täpselt. Me ei oska seda isegi ennusta. Aga see, kes sellest võib välja aidata, on Jumal. Esimene samm on meeleparandus. Piibli ütleb, et teenige Jumalat kartusega. Teenige teda värisemisega ja andke pojale suud. See räägib meeleparandusest, see räägib Jumala juurde tagasi tulemisest, see räägib sellest, et me ütleme, Jumal, sina oled kuningas ja sina istud taevas ja sina valitsed. Meie ei ole need, kes lahendame oma olukorrad ära. Ja ma lõpetan selle mõttega, armsad sõbrad. Nagu ma ütlesin, ma ei usu seda, et me oleme täna jõudnud sellesse aega täpselt, mis räägib 10 neitsist juba, aga ma usun, et see on peaproov. Ma usun, et see, mida me näeme täna toimumas maailmas, on peaproov selleks, mis on tulemas. Aegadeks, mis on tulemas. Me näeme täna paljusid asju, mida me võib-olla 2-3 nädalat tagasi arvasime, need on küll võimatud. Sellist asja küll ei saa juhtuda siin maa peal. Sellist asja meie maal ei juhtu. Täna me elame nendes asjades. See on reaalsus meil täna. Ja teate, sõbrad, see on väike võrdpilt sellest, mis hakkab toimuma. See on väike võrdpilt, pange tähele. Jumal näitas mulle nii selgesti need asju. See on peaproov. Pane tähele peaproovi. Sellest sa võid teada, milline tuleb etendus. Ja etendus on alati suurema skaalaga, kui on proov. Proov on lihtsalt, et näidata meile, kuidas me peame ennast valmistama. Mida me peame tegema. Halleluja, nüüd me palvetame. Teate, sõbrad, kui sa täna oled siin ja sa ei tunne Jeesust, siis ma tahan number üks sinuga koos palvetada. Ma arvan seda, et see on üks aeg, kus me peame pöörduma Jumala poole, kõigest südamest. See kirjakoht, mida me siin lugesime ka üks pühapäev, kui me pöördume Jumala poole kõigest oma südamest. Kui sa oled täna siin, armas vaataja, kuulaja, ja sa ütled, nii ma ei tunne seda Jeesus, kellest sa oled täna rääkinud. Mul ei ole isiklikku suhet.
Kui sa oled täna kristlane ja sa ütled, ma olen tunnud ära oma viletsuse, ma olen see rumal näitsi, ma tegelikult ei tunne Jeesust, siis see on aeg meile kogudusena. Ja see on aeg nendele, kes ei tunne Jeesust täna, pöörduda selle Jumala poole. Võtta vastu see Jeesus oma päästjaks ja isandaks. Ja just praegu me palvetame, ma palvetan sinuga koos, sõber, kui sa oled täna seal, siis alanda ennast Jumala ette. Ütle, Jumal, ma olen selline, nagu ma olen, aga just sellel hetkel ma parandan meelt praegu. Ma pöördun ära oma elus tühjusest patust. Ma pöördun ära sinu salgamisest. Ma pöördun ära ilma sinuta elamisest. Ma tulen sulle ligi. Ma annan sulle suhud, Jeesus. Ma olen sulle nii ligi. Aita mul tulla sinu ligi, sest sa tõotad tulla neile ligi, kes tulevad sinu ligi. Isa, ma palun täna nende inimeste üle, kes täna ei oska oma parema ja vasaku käe vahet teha. Nad ei tea, mis on õige, mis on vale. Jumal, lase selle maailma üle täna saada need sõnumid selgeks. Isa, ma tänan sind, et sa oled harmuline ja halastaja pika meelega ja rikas eldusest, Jumal. Ja ma tänan sind, Isa, et sa aitad meil käia koos sinuga. Jumal, võibolla me ei oskagi käia koos sinuga, aga aita meid käia koos sinuga. Aita meil muuta oma teid, oma viise, oma mõtteviise, oma sõnu, oma suhtumisi. Aita meil käia koos sinuga, Jeesus. Et me saaksime aru ja mõistaksime, mis on sinu tahtmine. Millised me peame olema selles ajas? Ronka, aga saad sa tulla siia ülesega. Me võtame leiva murdmise praegu. Ja Kelli võib-olla tuled ka. Halleluja, tänu sulle, Jeesus. Teate, järgmine nädalavahetus on Paasa pühad. See päev, millal tapeti Paasa tall. See päev, millal võeti matsa leib, küpsetati, apremata leib Egiptuses. Ja võeti tall, kes tapeti. Ja see talle liha söödi seal. Ja siis määriti, järgne pühapäev, ma kavatsen sellest rääkida. Halleluja. Nendes kodades, kus nad istusid, talle verega määritud ukse piitade taga. Ja kui nad olid seal, siis nad olid kaitstud. Ja nad sõid seda leiba. Ja kui Jeesus istus ülemises toas 2000 aastat tagasi oma jüngritega, siis ta võttis selle leiva, ta õnnistas. Ja ta murdis ja ta jagas oma jüngritele ja ütles, võtke sööge kõik selle seest. Halleluja. Ja me murrame selle leiva, me õnnistame Jeesus. See on sinu ihu. Ma olen sõbrad, kui te vaatate täna meid seal, kus te olete kaamerate teisel pool, võtke see leib. Õnnistage seda praegu. Ma õnnistan teie leiba seal Jeesuse nimel. Jeesuse ihu, mis sinu eest on murtud. See on Jeesuse ihu, mis sai pekstud, mis sai murtud. Mis oli pekstud veriseks. See on nüüd murtud sinu eest, et sina ja mina võiksime täna elada. Me murrame seda leiba ja me võtame sellest osa. Tänu Jeesus. Halleluja, halleluja. Tänu sulle Jeesus. Siis Jeesus võttis karika. Ja ta õnnistas ja ütles, see on uus leping minu veres. Mis teie eest valatakse? Halleluja, halleluja. Jeesus, me õnnistame täna. Seda veini, me täname sind, et see on õnnistatud. Kui me võtame sellest osa, siis meil on elu meis enestes. Tänu sulle, Jeesus, selle eest. Et me võime võtta osa sellest. Me võime jagada seda üksteisega. Kui sul on täna kodus kellegagi jagada, perekonnad, jagage seda üksteisega. Jagage Jeesuse ihu, Jeesuse verd. Sest selles on meie kaitse. Selles on meie tervis. Selles on meie leping Jumalaga. Halleluja. Tänu sulle, Jeesus, sinu vere eest. Halleluja, Kelli, tuled sa ka. Anna võib-olla neile kõigepealt. Halleluja, Jeesus, me täname sind. Me täname sind, Isa. Me võime võtta siin osa. Meil on siin mõned inimesed ainult, kes veel peavad siin olema. Meil ei ole suurt kogudust täna kellegi jagada, aga teate, sõbrad, me saame seda teha. Me saame seda teha oma kodudes. See ei pea olema mingisugune konkreetne koht või paik või kus me võime seda teha. Me võime täna võtta sellest osa. Halleluja. Jeesuse nimel, Isa. Me täname sind sinu vere eest, sinu ihu eest, Isa. Mis meie eest sai murtud. Me õnnistame seda. Me võtame sellest osa.
ülistame veel Jumalat. Ma ei tea, kas on palve soove, mis on veel saadud, ma ei tea seda täpselt, aga sa Romka oled vaadanud või? On veel üks palve soov. Me palvetame kindlasti, sa võid tuled siis pärast üles, eks ole. Et me ülistame Jumalat, võtame veel aega, kui sul on veel palve soove, kirjuta praegu meie Facebooki lehele. Me palvetame ühes koos, teate sõbrad, kui sa oled ka täna üksinda seal ja sul ei ole kellegagi palvetada, siis siin on mõned inimesed, kellega me saame olla ühel nõul. Ja tead, kui kaks või kolm on koos ühel nõul, see on palju vägevam kui üksi. Halleluja. Nii et kirjuta oma palve soov, tee seda just nüüd. Jesus.
palves on mu venna tervise eest, sest hetkel on ta haiglas ja võitleb tervise seisundiga. Siis on, ma palun iga päev, et me kogudus saaks kokku tulla osadusse, sest sellest on nii suur puudus. Jumal õnnistagu me kogudust. Aitäh, armas kogudus kosutava sõna eest. Olge kõik terved ja hoitud ja õnnistatud. Palvetan, et võiksime peagi jälle koos olla. Üks noor mees kirjutab, ma palun palvet enda eest, et mul läheks algav e-õppe nädal hästi ja et ma saaksin omal kõik kodutööd ära tehtud, mis on vaja teha. Veel üks palve soov tuli. Isa Eino eest, kes on kannatanud selja valusid aastaid, mu kallile isale ahelate langemist ja täit vabadust. Tervisedad on ja noorte eest ka palvetame kindlasti siis, et nad kodus õpivad, et see on ja, nagu raske. Aitäh sul isa, tõesti iga palve soovi eest isa. Sina tead ja kuuled, enne kui me veel palume isa, ja ma palun sind isa, tõesti need tervisedad isa, et need saavad parandatud isa, et need saavad terveks isa, kõik need hääd selja valu isa. Isa, mis iganes sellel vennal on seal, kes haiglas on seal, isa, sina tead seda olukorda täpselt ja isa, ma tänan, et sa parandad ja tervendad ja aitad meid, isa. Jeesuse nimel, isa. Aitäh sul, isa, kõigi noorte ja laste ees, kes on koduõppel praegusel ajal, isa. Isa, aita neid ja tõesti lapsevanematel ka kuidagi aidad, õpetada, et nad oskaksid õpetada ja juhendada, isa. Isa, sellest on nii palju stressi ja noortele ja see kõik olukord on kõigile uus, isa, siis tõesti, isa, et see läheks hästi, isa, et noored ikkagi ja lapsed ikkagi õpivad ja lähevad edasi teadmistega, et lihtsalt ei kuidagi kodus ei ole pikemad vahe nädalad neil, isa, vaid tõesti, et nad õpivad ja arenevad, isa, Jeesuse nimel, isa, ja aita neil siis nagu asol ka, tõesti, et lihtsalt kõik järgi õppida, kui kellegil on vaja midagi vastata ja isa, ja tõesti, isa, aitab sellest viirusest ka, isa, tõesti, et see olukord peab lõppema ja lahenema, isa, tõesti, me tahame kokku tulla, nagu sõnutab ka, et tulgem kokku, me ärgem jätkem maha, isa, tõesti, me tahame kokku tulla, tahame osaduses olla üks teisega, isa. Isa, tõesti, palun, tõesti, et see olukord lihtsalt muutuks ja kiiremini, isa, tõesti, kui see maailm on ka muutumas, isa, me hetkel tõesti ka, ma ei tea, ma ei kujuta ette, mis pärast seda koronaviirust, kui see lõppu, kuidas see maailm pärast on ja kuidas need asjad ja hakkavad toimuma, isa, sina tead. Isa, ja ma tänan, et sa annad tarkust tõesti ka kohaneda, isa, ja tõesti mitte kuidagi magada ja kui need viis rumalat neitsid, vaid olla ajaga kaasas, käia sinuga sammul ka kaasas, isa. Isa, et me teaksime, mis suunas me peaksime liikuma, mida me peaksime tegema ja mis aitäh sulle, isa. Aitäh sulle, isa, et sa oled hea Jumal, aitäh selle sõna eest, isa. See julgustab meid, et see äratab meid üles, isa, Jeesuse nimel, isa. Aitäh sulle, isa. Aitäh sulle, isa. Aitäh sulle, isa. Halleluja, halleluja. Amen, amen. Soovime teile siit Türilt Jumala kaitset, Jumala hoidmist ja õnnistust. Ja nagu sa kuulsid, jää Jumalale väga ligi. Amen. Olge õnnistatud Jeesuse nimel.